Pancuri manok, mata lam parék. Pancuri iték, mata lam paya. Meunyoe Teungku moderator peureulée nyang cantik, neukalon pat nyang binéh salah. Balah bacut Teungku, malah jeuet. Ah, balah saboh. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Alah hai Teungku Keumala, bék awai that keunan neuyue tilék. Kamoe gohlom sép bak mita beulanja. Kiban, saboh teuk lom. Saboh teuk, ya. Deungoe beugét-beugét peserta. Pancuri manok mata lam parék. Pancuri iték mata lam paya. Di Teungku peserta pidato laju neutarék. Bék sampoe gadôh titék nyang kana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال الحديث: طلب العلم فريضة على كل مسلم والمسلمات. Puji syukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah nyang ka lheueh geubri keu geutanyoe berbagai-bagai macam nikmat, baik nikmat iman maupun nikmat Islam, dan beribu-ribu juga nikmat yang lainnya. Dan ketahuilah, di antara ribuan yang nikmat Allah Ta'ala ciptakan, ternyata ada satu nikmat yang paling sempurna dan paling istimewa. Nikmat apakah itu? Yaitu nikmat lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet beriring dengan saleuem hana tuwoe cit nyang pujoe keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh neupeuteugak agama Islam di ateueh bumoe nyang mulia raya nyoe. Rasulullah menghidupkan agama Islam bukan dengan uang. Rasulullah menghidupkan agama Islam bukan dengan kekerasan. Rasulullah menghidupkan agama Islam bukan dengan sogok menyogok, tetapi Rasulullah menghidupkan agama Islam dengan ilmu agama. Takzim, penghormatan ulôn juga, terutama sekali kepada ayah rohani kita bersama, yaitu Abiya beserta keluarganya yang mulia. Dan takzim ulôn tuan juga kepada dewan guru yang telah mengajari kami di sini di bawah panji Rauhul Mudi Al-Aziziyah. Dan hana tuwoe cit takzim ulôn tuan juga kepada dewan hakim, teungku moderator nyang ka lheueh geunilai lôn dengan adil dan bijaksana. Dan nyang leubeh istimewa malam lom nibak malam nyoe teupeue. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Taala. Hana lép lôn peugah mukadimah, langsong lôn tamong aju dalam acara berpidato singkat ulôn tuan nyang berjudul Pentingnya Ilmu Agama. Meunyoe tanyong, pat peunteng man Teungku ileumèe agama nyan? Lam donya nyoe mi peunteng that ileumèe agama. Karena deungon ileumèe agama nyoe, tanyoe taturi Allah Taala dan taturi buet-buet nyang geuyue lé Allah Taala. Contoh, meuseu mak aneuk droeneuh rumoh. Mantong ubit neudidik beugöt-göt. Neujak jok keunoe bak TPA, jeuet cit noe dayah kamoe na. Hana meucéh bak kamoe cit mi, bak-bak gob na cit lé neujok. Nyang peunteng dari ubit phon aneuk tanyoe bèk meurajalela. Nyoe taeu aneuk miet ladôm. Manyak-manyak ipoh 12 gohlom peuet lima, icang keunong pakai kuneng. Maka hai mak meutuwah, nak jok ju aneuk bagah-bagah bak TPA, meuseu ka tamong glah sa SD, nak jok keunoe, geuteurimong cit lé teungku inoe. Dan watèe ka rayeuk, ka ituri ileumèe. Nyan mak beuneuteupeu watèe nak jok phon aneuk neuh, nyan bahwa droeneuh ka glah neuh rumoh. Droeneuh meuseu hanjeuet neuh ata ileumèe-ileumèe nyan, ka nak jok bak dayah. Aneuk droeneuh ka glah ileumèe agama, ka glah ileumèe fardhu ain. Watèe ka jeuet ata nyan ék tingkat nyan mantong, óh ka rayeuk singoh ka ijak SMP, nak jok keunoe dayah. Watèe ka nak jok dayah ka jeuet ileumèe agama, eungkôt inan aneuk tanyoe ituri Allah Taala. Ka ituri ureueng droeneuh, ka iberbakti keupada ureueng droeneuh. Hai mak meutuwah. Maka geupeugah hai mi meutuwah, na lhèe boh amalan lam donya nyoe nyang han akan terputus-putus walaupun geutanyoe ka meuninggai. Neuteupeue amalan mak? Geukheun lé Rasulullah, "Idza mata ibnu Adama, inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyah, wa ilmin yuntafa'u bih, wa waladin salihin yad'u lah." Nyang phon, seudeukah jariah. Seudeukah jariah adalah contoh seudeukah jariah. Meuseu lé geutanyoe na tawakafkan seumén meusaboh sak, na tawakafkan anoe meusaboh moto jungkat. Lam gampông tanyoe na geuneuk peugöt seumeujid, na geuneuk peugöt dayah, ataupun na geuneuk peugöt madrasah. Maka tawakafkan hareuta geutanyoe bacut sapo keunan. Nyan kadang ngon seumén saboh sak nyan, teujadilah masjid geutanyoe nyang meugah dan istimewa nyang le ipeubuet ibadat lé ureueng. Dan kadang ngon saboh anoe moto jungkat geutanyoe, teujadilah dayah nyang maju dan modern. Ha, lagèe dayah kamoe nyoe. Meunan roh-roh péng ureueng droe, nyoe ureueng droe sabe-sabe meungalir pahala. Adak nyang ka meuninggai almarhumah, donatur-donatur dayah nyoe troh cit pahala. Nyoe kamoe dayah nyoe meununtut ileumèe agama sabe, nyoe bukon? Ha, sabe meununtut ileumèe agama, pat nyang inong pih na meununtut ileumèe agama. Inong teupeue nyang peunoh sama lagèe dayah-dayah laén. Ha, maka dari ubit kon nak jok aneuk neuh keunoe dayah. Bèk beu-o tameuseudeukah. Nyan, meunyoe tanyoe ureueng jumat meuseudeukah, nyan keu donya tok ithèe teuh. Eh hai, watèe ka meuninggai ithèe, pat ithèe. Meuseu na contoh ureueng gampông nyoe. Ha, geumeuseudeukah, teuga that meuseudeukah. Tiep-tiep uroe Jumat keu ni yatim jok péng. Bèk lé uroe Jumat. Tiep-tiep uroe. Ha, geumeuseudeukah keu ni yatim. Nyan ureueng nyan lalang kubu singoh nyan. Nyan na, watèe tajak meuseu ka meuninggai nyan. Watèe talewat sampéng kubu nyan, ma wangi that bèe ureueng kaya nyan. Hana jeuet meuseudeukah. Nyang geuteu'oh bak ngon sampéng. Nyoe ureueng awai nyang teuga meuseudeukah donya. Ha, nyoe ureueng nyoe nyang hana kriek geuh. Geujok hareuta lé Allah Taala, geujok keu ureueng nyang hana, geujok keu fakir miskin, geupeutimang aneuk yatim. Nyang keuh nyoe kubu nyoe keu jeuet meunan bèe wangi. Nyan ban, na hawa lagèe nyan mi. Maka bèk beu-o meuseudeukah. Ha. Nyoe ka na watèe taeu bèk lé seudeukah jariah. Bèk lé peugöt seumeujid. Nyan meuseu neuk-neuk mulod kah, troh panitia nyang rumoh. Kak, neusumbang bacut. Nyan ri jiôh kon ka jak moh keu acara. Musom. Hei aneuk, nyak kapeugah ah na ureueng rumoh. Nyan ban-ban pane na bèe wangi bèe khém deungoe. Ha cara. Nyan lagèe-lagèe nyan peukateun deuh. Ya. Oh lheueh nyan lom nyang keudua, ileumèe agama nyang dimanfaatkan lé ureueng laén. Ha. Toh contoh ileumèe agama nyang dimaksud lé ureueng laén. Meuseu lagèe ureueng droeneuh, Na gurèe empat bak TPA, teungku-teungku nyang seumeubeuet nyoe. Ha. Dari deuk seumeubeuet Al-Qur'an, nyan sampoe neuk teuh jeuet keu kitab. Watèe ka jeuet keu kitab, ka ipeurunoe gob-gob lom, nyan pahala han pré-pré meungalir teuh. Seulama ileumèe nyan hana putôh. Ha. Meuseu teungku nyoe, ha, geujok ileumèe keu teungku nyan. Watèe ka jeuet teungku nyan peurunoe gob lom, nyan ateueh nama meungalir, meungalir, meungalir sabe-sabe na pahala teuh. Ha. Nyang keu nyan bèk beu-beu nak jok aneuk nibak beuet. Ha. Adak meuseu kan watèe ka troh aneuk nibak beuet, bèk brok zan keu teungku. Nyan, na bacut salah gurèe ka nilai. Ka geunyoe, ka geumiyue aneuk lôn, aneuk lôn geuyue jak beuet, ka nyoe ka jéh. Bèk brok zan, nyan tugaih gurèe geuyue kadang ngon beureukat geuyue lé teungku nyan, eungkeuh inan iduek ridha Allah Taala. Eungkeuh inan galak Allah Taala. Nyan ban. Nyan meuseu ureueng droeneuh mi, watèe ka nak jok aneuk bak TPA, na beungèh gurèe TPA, watèe cuti-cuti na beungèh. Ateueh balèe na beungèh. Oh, bèk inoe tok hana beungèh. Enteuk cuti ka pu yo ka beungèh. Kana hék jih mi seumeubeuet aneuk TPA ka mangat. Tathai mudin seuôt iliman. Peue cara? Teungku sakét iek. Jak aju. Nyoe watèe ka tabri sigoe ka meu'en iek ka bulut bajèe, ka ék ateueh balèe. Ya. Oh, nyan teuk ong ka poh peuet lakèe lom. Mimi, ya toh iek jeuet. Han, han jeuet toh iek, toh inan. Bibi toh. Nyang keu nyan hék teuh aneuk miet TPA. Tayue toh bi toh di balèe. Makanya ureueng droe bèk beungèh ka mangat bak timang aneuk manyak nyan. Oke, mangat that. Ah. Beupiké lé ureueng rumoh. Aneuk keucit neuh kèe, udah hang bi toh iek. Ai toh iek balèe. Nyan ka salah teungku lom. Nyoe. Bèk salah jih teungku watèe ka tajok beuet. Nyan meuseu lagèe ureueng droe nyang seupôt. Bèk na beutrok haba rumoh. Nyan tugaih dayah geupoh keu ureueng droe jén. Ha, nyoe. Nyan teungku. Nyan nyang kabak-kabak jamaah na bacut seupôt meulikot. Kamoe pat keu teungku. Nyan inoe inan. Nyan salah-salah miet kamoe pat keu gurèe droe taroh kamoe pat. Ya. Nyoe. Nyoe, ya keu nyoe. Nyoe nyang seupôt lé kabak jamaah na mupat. Bèk lé na deungoe. Ah, bèk lé mupat-pat kong keu kabak jamaah tok selainnya. Seluruh dan guru inoe. Geupoh kon tanyoe, ngat ubah teuh, meuhana. Nyang sabe-sabe peukateun sabe-sabe. Meuhana cap pipa mirah bak rhueng, hana mubah-ubah peukateun tanyoe. Ha. Maka ngon seupôt nyan, akai brok teuh gadôh. Ha. Jamaah teuh na sabe. Ha. Nyoe watèe seupôt, ha, geuék lam bilék, ka taduek na lam bilék. Meuhang seupôt, ka sakét até deuk. Ka taék até nyoe ipat masjid ideh tajaga ureueng hèk lé-lé awak trok bilék mantong na ureueng. Nyoe ureueng droe nan poh awak dah deh nah. Kiban cara, oh, jéh ceumeunting nyan nah. Hana seupôt. Ha. Oh lheueh nyan, hai mi meutuwah, na jok aneuk bak beuet. Nyoe peunteng that mi bak jok jak beuet. Karena ileumèe agama nyoe mi, hanjeuet meu'en-meu'en jih. Ha, tanyoe meupeungaroh udép cit kalon. Ha, ureueng-ureueng hana jak beuet luwa nyan. Sok luwa puntong, nyoe ka jéh meugaya teungoh jalan. Nyoe cabak fulcrum bak ki, sok luwa cuek lom, hana malèe. Nyoe. Keu nyan. Nak jok aneuk bak beuet, watèe ka nak jok neuh aneuk bak beuet. Ha, singoh ka ituri droen, ka iteupeue meudoa, watèe neuwoe malam Jumat. Nyan eu aneuk neuh, iban seunang ibaca Yasin, ibaca tahlil keu ureueng chik, meunan jak beuet watèe ka jeuet teungku singoh. Watèe tawoe malam Jumat, watèe seunang teuh, watèe tawoe na pahala ya, watèe talok lam kubu. Nyan cit kalon meuhana neuh hana nak jok beuet. Malam Jumat, oh neuwoe lé Maghrib. Dek-dek ape? Ada eu sigoe, ka iba inong likot. Alah, hai mi meutuwah, ki neu kiban. Watèe tawoe teuh u rumoh, hai nyak meutuwah. Ka meudoa bacut nyak sikrek keu lôn. Ilôn ék lôn theun deh. Ka lôn manoe na laôt darah hai nyak meutuwah. Ageupoh lôn lé malaikat maut. Karena lôn hana lôn seumayang, hana lôn peubuet ibadat, gara-gara lôn timang kah roh beuet hai nyang meutuwah. Hana kujak beuet, kujak u blang teungoh cok uroe timang. Demi keu kah cit, tuwoe kuibadat. Makanya hai nyang meutuwah ka beuet bacut keu lôn nyan hai. Hana sayang keu ka eu. Ka kumanoe lam laôt darah pat ka geucudrieb lé malaikat malaikat maut. Ha. Nyan, eungkeuh nyan guna aneuk watée ka tajok jak beuet. Watée meuninggai teuh teupeue meudoa, meunyo mantong na. Meunyo mantong na, imeudoa beumudah raseuki. Adak ka tuha mudah raseuki tanyoe meunyo na aneuk ka tajok jak beuet. Ha. Jadi tacok saboh keusimpulan daripada pidato singkat ulôn tuan. Ha, berhati-hatilah di dalam mendidik anakmu. Jangan sampai engkau terjerumus dalam neraka jahanam. Naudzubillah min dzalik. Neujaga aneuk beugét hai mi meutuwah. Ya. Yuk tu. Yuk tu je ah. Bola be. Ha. Aneuk nyan, watée ka tajok aneuk bak beuet na guna hai mi meutuwah. Teukeudi singoh hana malém that-that jeuet keu teungku imum. Nyan tanyoe meunyo jeuet teungku boh seudeukah na sabe. Kon boh seudeukah bak cit. Ha, kon, bèk na piké nyang kon. Nyan watée bèk lé karu. Watée tajak khauri. Ebi. Ka jeuet peugah miet tanyoe ka jeuet teungku ngon Al-Fatihah tabloe jakrong. Ha. Jak Samadiyah, ibi péng. Peutreun aneuk gob, ibi péng. Udeb teungku sabe-sabe lam boh seudeukah nyoe. Nyoe awak nyoe dayah nyoe teuntèe seupôt ka khanduri, ka khanduri. Nyoe, ilôn pih na cit keu kok droe teuk. Bèk piké lôn peugah kok kah tok. Tanyoe teungku na boh seudeukah sabe-sabe. Ha, bèk yo-yo teuh tak beuet. Ha. Nyoe nyang na i luwa nak beuet ju bagah. Tanyoe mi ka jeuet teungku bèk piké-piké susah, ha. Hai peue susah teuh inoe dayah nyoe, bu na geubi lah biya. Nupeue na, maka mi taduek uroe raya inoe bajèe-bajèe barô geubloe. Nyan ban. Geupeureumeun teuh inoe nyoe. Ha. Watèe singoh hai mi meutuwah, bèk beungèh-beungèh neuh keu teungku. Nyan, ka aneuk droe han jeuet teungku bèk beungèh keu teungku imum. Nyan abéh neuh meuninggai han soe peumanoe nyan. Nyan keu teungku imum adak ta-eu-eu ngeut-ngeut sangén nyan jeuet geuh doa manoe. Ha. Jeuet geuh geuseumayang manyèt. Nyan tanyoe ka aneuk han jeuet keubuet karu ngon teungku imum. Óh meuninggai soe baca? Aneuk. Peue baca? Ata basa Cina bak teubiet chip nyan na. Ijok tanyoe ideh lam kubu. Ha cara. Makanya hai mi meutuwah bèk beungèh-beungèh keu teungku imum. Ha. Meunyo tanyoe beungèh keu teungku imum, jai, teuma jai peunyakét teuh meunyo nyan beungèh keu teungku imum. Jeuet hai mi meutuwah jadi. Hah? Peugah lom. Dan peugah meunan. Ha. Ka sép pantôn, lé peugah balom. Ha. Nyan tanyoe yaya agam. Nyoe meuseu nyoe tanyong bak ureueng inong. Ureueng droe meuseu kah neujak pesta nyoe Bireuen nyoe peuet pat na pesta. Nya, peuet pat na pesta. Ideh Peudada, inoe Jeunieb, inoe Peulimbang, ideh Pandrah. Nyoe. Ha. Neusok meuseu, mungken, meuseu neujak uroe nyoe, singoh neusok jak sat-sat lam, mungken. Bang ngon si, kamoe agam, peuet goe jak khanduri, ban peuet goe jak putéh sabe-sabe. Na jak ék nan blah lancang ka modern ka nyoe ka jéh. Ikot tren jeuet hai awak inong nyoe bèk ka kheun geulong peugah gét-gét. Ikot tren jeuet aurat nyang bèk deuh. Nyoe ka ikot-ikot tren ka sok jilbab deuh nyoe. Tak lega that deh nyoe. Lawét nyoe lom, nyang ya watèe ta-eu, watèe lewat bak media na, watèe lewat TikTok, kai gok-gok droe na, kai gok-gok droe. Kak, hai mi hana, hai awak inong, bèk ka peudeuh-peudeuh aurat droe bak TikTok. Bèk demi singa, demi eungkôt paoh. Hai awak droe ka hana awak laén, awak tanyoe gok-gok mandum pane na nyoe. Hana aman, hana kong awak droe keu gob. Ha. Bèk demi singa, demi eungkôt paoh, tanyoe tatem peudeuh aurat teuh. Tamanoe teupông, tamanoe minyeuk, dumpeue sigala macam, watèe ateueh nama na péng peubuet dumpeue nyoe. Hai kong kuakah ka lheueh peugah gob neuka mèk karu. Kong kuakah kheun. Ha, keu gob. Jadi, hai mi meutuwah jaga aneuk neuh. Ha, meunyoe dari ubit hana tajaga, oh rayeuk jih mi. Ibarat merajalela, ya, ban. Merajalela neuk teuh watée hana taubit oh rayeuk. Singoh, oh rayeuk ka jipeutrang meunong cit. Hana tapeudot heuet ih. Peue hana tapeudot heuet miang-miang aneuk inong. Nyang lakée apé nyang keuna boba nyan na, nyang boba dua aneuk nyan. Ha, ka nyan lakée. Mihan tabi teungoh-teungoh seumayang di trom dong jadi aneuk nyoe nyoe. Ha. Alah, hai pot, kan kuat kah hai. Aku rasa inoe cukup sekian daripada pidato singkat ulôn tuan, leubeh dan kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.